Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur PMJVK angarān angayeiwui vang CM Birenna thānda khangasan sāhaira. Project wui kashok kazang tharzā eina chithei phalungra jihaira. Kedarnath pilgrim phangā helicopter crash kasāli thihaira. President na Justice DY Chandrachud li CJI appoint sāhaira. Leikhyang athor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmaring Chodang eina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Rākhara zingkum phangāwui vang Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram PMJVK wui angarān angayei khangasan kazip aya CM N Biren Singh na thānda khuikahaira. Project implement kasāli transparency eina accountability leira da CM na tuimihaira. Kazip chili state ministers, MLAs, deputy commissioners kala concerned officers bing vāzangda PMJVK guidelines mayar ngarumhaira. Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram hi Centre na sponsor sāmilaga Ministry of Minority Affairs na implement sākhamina. Scheme china reikasang khuirāmi khavai ngazanda khalei vātda khalei pam kapangkhuida yaruiwui ngasāki kaji infrastructure project khuirāmi khavai kasāna. PMJVK hi National Development Agenda wui azingli Core of the Core scheme sāda zanga. Scheme chi rida 2008 eina 2009 li multi-sector development program sāda minority concentration district hangchikoli haophokmihairasai. Chi 2013 li ngacheisangda minority concentration block la towns eina cluster village da khaimi kahaina. Chief Minister na thānda Third State Level Barak Festival 2022 makhokmibinglila khararchan sāhaira. Barak kong mathāda leingasak khavaiwui vang la cultural heritage eina tradition chikathei sāda 2018 wui eina phanit chi state sorkarna state level festival sāda mayon kaphokna. Tharmarinwui vang kharam kazatnao phangā helicopter crash kasāli thihaira. Kedarnath wui pilgrims helicopter eina zat kasā Bhatakhu Uttarakhand li crash vāsāda chili tongkasā saikora pilot zangda mi tharuk thihaowa. Chopper chi Kedarnath Dham wui eina zatlaga masāngla crash vāsā kahaina. Chopper chi Aryan Aviation wuina kalashat chi ngashun pung 12 tānanai atamli kashokna. Rescue team kavāli zingyat mamathāthu phamzangda operation li shaikhut haowa. Aviation Minister Jyotiraditya Scindia na kalashat chiwui ningai khamā phongshokta angarei chi monitor sāshon sāthaida leida hānga. Helicopter crash kasā chi kathāda khinalāk khala kaji theishing kakhui maleimana kha leichui la zingyatna mamathā mathei khararna maram ngasā sālapai da hāngda lei. Directorate General of Civil Aviation na crash chiwui detail probe haophok khavai kasohaira. Guwahati wui eina Kedarnath Temple phungvā khami private chopper service chiko zatzat chiya. Kalashatli mirin shimān kahaiwui kakhanang phongshokta President Droupadi Murmu kala Prime Minister Narendra Modi na sifuda khalei shimkhurli condolences mihaira. India wui Chief Justice sākhavai Justice DY Chandrachud li appoint sāhaira. President na CJI otpam chi Justice Dhananjaya Y Chandrachud li mida ajawui ngaphei tarik 9 thang awui otpam khuiphokra kaja shokhaoki kaji Lalit na CJI ngapham eina ajawui ngaphei tarik 8 thang retire sāhaoki kajina. Justice Chandrachud na 50 Chief Justice of India ngasāra. Chief Justice hi Uday Umesh Lalit na sāsāda awui thichangli senior most judge ngasāda khalei Justice Chandrachud na mahut shinlaga 2024 kum ngaphei tarik 10 thang ngapham chi vāchihonaora. Achahon tarik 7 thang Union Law Ministry na Lalit li kapivāda awui mahut shinkhavai aming hāngkhavai povāya. Justice Chandrachud hi Delhi University wui eina LLB kuplaga Harvard University LLM eina Doctorate in Juridical Sciences vākupkhuiya. Chandrachud na advocate sāda Supreme Court li ot sāhairala Bombay High Court wui judge masāranglaga Gujarat, Kolkata, Allahabad, Madhya Pradesh kala Delhi High Court lila ot sāhairasai. Walk-in interview in Ukhrul. R&T Institute and Aviation Academy is yet again coming back to Ukhrul on 20 of October from 10 a.m. to 3 p.m. at Salom Cafe, Vino Bazaar, Ukhrul. R&T Institute is one of the leading aviation academy in the Northeast, with 100% placement assistance record, and a lot of young candidates from Ukhrul have been placed in different airlines, and few are still undergoing the training. All interested candidates may call or WhatsApp the given number for registration. The institute is open for both male and female candidates. Hurry up, register now. Manipur mayarnao police constable post wui vang Police Department na recruitment drive haophok kida leilei. Intending candidate bingna application form chi ichichāwui District Superintendent of Police wui office li vākhuilaga prescribed fee shānlaga form chi Employment Exchange li misang khavai Director General of Police, IGP wui shong eina khangahot mishok haira. Form chi ngaphei November tarik 10 wui alungli misang phalungki kajina. Post chiwui vang physical efficiency test district ngateiteidali rungmikida leidalei. Kamjongwui vang khayon tarik 13 eina 14, Ukhrul District wuina khayon tarik 15 eina 16 thangda ngathor pung 8li haophokra. Langjin sāmikahai tarik atam athishurda candidate kala applicant bingna MPTC Pangkaili DPC chairman li report vāsāki kajina. Arunachal Pradesh wui Donyi Polo Airport semkupda Indigo Airlines wui Airbus A320 flight na test landing khare sāhaira. Itanagar wui eina kilometer 15 ngalemli khalei Hollongi wui airport chi eina state capital aviation map li zangkhuida Arunachal Pradesh li air access leikhangasakwui khamataiya pheikar ngasāya. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu na airport test landing mapung kaphāwui maram Twitter li kapishokta, Donyi Polo Airport kasemli ot mangā khuimikahai saikorali ningkashi phongshoka. Donyi Polo Airport chi Central Sorkarwui Capital Connectivity Scheme azingli Airports Authority of India na lupā crore 645 shikhawui man eina semkahaina chiya. 500 meter runway expansion airport chili A320 aircraft zangpaira, kala naoda A321 aircraft la zatpaihaora chiya. Airport chi square meter 2100 mashāda khangazī atamli mi 200 shikha chanra kala check-in counters 8 leimira da hānga. Imphalli khalei R&T Institute and Aviation Academy na Ukhrulli walk-in interview rungmiluikida leidalei. Walk-in interview chi akhama Shalom Cafe Wino Bazar li ngathor pung 10 eina haophokta 3 eina tangda sāra. R&T Institute and Aviation Academy hi North East wui mathāmeikap kachi Aviation Academy li zanga. Chili 100% placement assistant record leiya da institute china hānga. Institute china ridala Ukhrulli interview kākhuihaira kala Ukhrul District wui mi academy chili tamlaga airline li ot samkaphangla leihaira. La kaikhana training khuimahungda lei chiya. Akhama rungmiki kachi R&T Institute and Aviation Academy wui walk-in interview chili ningkasangbingna mingchan khavai phone number 7005970470 maningakha 8132092225 li ngahānvāpaira. Institute chili mayarnaola shanaola zangpaiya, on spot admission 10% off mira kala ST, SC scholarship la mida leida, apong leida khalei hi shichinkhui khavai institute china hāngchipunda lei. Union Minister of State for Education Dr. Subhash Sarkar na aya Churachandpur li vāda scheme ngateiteidawui review meeting vāpamhaira. DLOs bingli ngasoda development scheme bingwui kashok kazang kala mangā vāmei khavai apong ngasanhaira. Additional Deputy Commissioner S Dhelarjoy Gangde, ADC S Khaikapao Ngaite la kazip chili vāzanga. Minister china Churachandpur Medical College lila inspection vāsāya. Khelo India Women Judo National League li Manipuri nao Linthoi Chanambam eina kala Delhi wui Dulika Mann na haokaphokli vāzangkida leidalei. Linthoina India wui thotchanli khare khangasā World Cadet Championship li gold samphangda judo luiramli mangā vālāk eina zatdalei. Dulika Mann na 2022 Birmingham CWG silver medal khayui samphanga. Khelo India Women Judo National League chi akhama National Capital li haophokra. New Delhi IG Stadium li rungkida khalei ngahān chili judoka 456na sharuk khuikida leiya. Ngahān chili zangkhavai zone zone wui ranking yangda North, South, East kala West wui mathāmeikap kachibingli ngahān khangasakna. Judo Federation of India na Sports Ministry li ngashikta makhok khami shanao Judo National League hina shanao judokas bingwui National Ranking Tournament ngasāya. AR Headquarter 22 Sector eina Headquarter IGAR E wui azingli 44 Assam Rifle Tamenglong na makhokmida Rani Gaidinliu Training Camp aya haophok haira. Assam Rifle kala Army li zangkhavaiwui pre-recruitment training camp chi zimiksho 26 thangwui vang rungmiki kajina. Khare pre-recruitment training chili Tamenglong kala Noney District wui eina yaron ngalā 279 kathāna vāzanga. Aya 44 Assam Rifle Battalion Headquarter li kakazip opening ceremony li 44 Assam Rifle Tamenglong wui Commandant Colonel Rahul Singh na kahāng, remote areas li khalei local youths bingnala recruitment li sharuk khuipaimei khavaiwui vang da Rani Gaidinliu Training Camp hi Tamenglong District li rungkhamina. Yaruirinli youths bingwui ningchuk darkar kasā maram matuida training china youth bingwui mirinli kankhana samphangki kaji maramla hāngsanga. Trainees wui guardian kala Tamenglong District wui achikun achikaili khalei Tousem Tamei Subdivision wui youths bingla training camp hili sharuk rākhuikida khaleiwui vangla Colonel Rahul Singh na ningshi kala ningyāng khaung phangshok haira. Nagaland Hornbill Festival wui angarān angayei haophok haira. Nagaland Department of Tourism and Art and Culture na 23 Hornbill Festival chi rākhara Khayon tarik 1 eina haophokta 10 eina tangda Naga Heritage Village Kisama li sārada langjin sāhaida lei. Phanit chiwui vang ngarān khavai Naga Tribal Hohos bingli pamngarumda Tribal Hohos eina stakeholder saikora kakatom pohaira. Nagaland Advisor for Tourism and Art and Culture H Khehovi Yepthomi na kahāng, COVID mimaona 2020 eina 2021 phanit shaikhut mihaokida achukumwui Hornbill Festival maholak eina sākhavai khangarān sāda lei. Phanitwui vang khangasan kasā kazip chili Naga Tribals Hoho kachivawui mingning khaninina vāzanga kha Eastern Nagaland People's Organization pamwui mingning marāmana da hānga. ENPO na phanitli mazangmara kaji Yepthomi na ningai khama phongshokta phanit chili Eastern Nagaland wui ngashanna khamataiya attraction ngasāya kaji hānga. Kala organization chili sharuk khuikhavai, ngasan khavai sāra da Yepthomi na hānga. Union Ministry of External Affairs wui mangā eina international leaders kaikhala Hornbill Festival li ungzangra da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur PMJVK angarān angayeiwui vang CM Biren na thānda khangasan sāhaira. Project wui kashok kazang tharzā eina chithei phalungra jihaira. Kedarnath pilgrim phangā helicopter crash kasāli thihaira. President na Justice DY Chandrachud li CJI appoint sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.